Diberkahan, kishadet mari kishudi khanu thagi tabok sung jaglai sinai tiri songsa sisai maru kebangma panda tongmani bagi kisasan leri thangka tiri narwai okra koi CEM Barang Mucha Purno Chandra Jamatia Lokiwo Autonomous District Council CEM They Autonomous District Council MDC They Jodo Narwai Khachuk Narwai Matansong Panda Paimanjak Financial Birsa Hamkrai Montri Boromganang Mebar Kumar Jomatiaji Paimanjak Financial ADC MDC Boromganang Gones de Burma They Bisini Biskango Paimanjak Pajak Tribal Welfare Department Ingui Director Boromganang Bichal Kumar They be Additional Director Tribal Welfare Department Anando Jomatia Jotonani Paiple Hamjagma They Krumaya Fari Tinini os halo ngeroni biskango kisah kok sawana song puilawo especially oroni student orang koinani musugu je tini gurop divas nei bitcho munda assignment salno palai thaniwo nero participate khaipemani kaisa chini leaders roni khokte nero kok kaham khanai thangnai inspiration manai bitcho munda angkha ungkla onslojak kaisa bosongni Dopa Bo Munda Ngui Desni Bangui Choba Kaimania Bo Indian Freedom Fighter Yoksa Taniwa Boni Onek Bomika Tongu Barodni Itihaso British Yagni Yognani Hanaje Soba Kainani Bisingo Bitcho Mundani Bumangbu Kusuko Koro Rangsak Aikor by Chujak Tongu O Rangsak Aikor by Chujang ni Bangwin Tinisung Boni Salno Palaima Hanoi Kotolai Matong Bicho Munda Posis Bosorosi Je Boni Samankaha Tangway Tangmani Mohan Bekti Rock Cycling Mani Tongo Dopani Bangway Des ni Bagay Samang Tangna ni Bangway Exobos or Tangna ni Nangya Hanoi Tini Bobroman Kaiklanka Bo Exobos or Tangya Posis bosorono bo je Bharat basi ni bagai je samang tang thangmani boni je samang bono chung kusung mito khlai the tani ke je boni samang dofani bango chudu Munda jati ni bangoya chudu Bharat borsho ni borok ni bangoya pura world ni history wonu bo khoroksa freedom fighter omahai inspiration phonok langkha nije ni ha ni bagai Des ni bagoi dofani bangoi samang tangna ni hinge boni thaniwo kobangma srungjani tong bo ongklo onslojak asuk sikhi tongya bhai lekha korungya dofani bo boni bini sasono tongni musu yangmani omo kaisa boni chraifroni simini boni kaisa wancho muntong British bai sason khaijaka suson khaijaka boni amsaiwo kuno kobangma development ngya shiksha maya education ni facility kri healthcare ni be Omahai Hanibangui bo one so good boni feelings payo bo boni live no dedicate kainai dofani bagoi des ni bagoi hanai tini choba kaimani bagoi ne tini sing ho jaga wo boni mangui grop divas nai palai lai matong agini je kedengma Indian sason khai thangnai ro bicho mondano hoyto o jaga o dorja rolia tini je dorja romani jaga hoyto tini Boni mungui gurop divas nai palai jag mani bisi tei
teibu ungklok onsloi tongnai jati rok inspiration phainai je jengbo dofani bagui samung tangkha hingke India government Bharat Sarkar oma haike no morjada ronai jengbo haino tiprasa bosongni lokrokno bo ang koinani musugo public ni participation nango jekono sarkar ni facility manani jekono sarkar ni sujog subida nanani hingke chudu neta montri simiya public ni participation nango nini amsayo boma hai ব্যবস্থা nang abo jeng minister bai kok salani nango officer bai kok salani nango kabangma nini ministry level ni je samang khainai rok bai malai kok salani nango tini Facebook ro gali roi tonglai ma baiya oro jaga haike nani nango oro jaga haike khainai nango chini lama ni ব্যবস্থা koroi tui ni ব্যবস্থা koroi jeng Facebook hangke kabangma comment nogo piaba nironi bo asu daito tongo je chini tini CM tongo ang edisini CM tongo Tribal Welfare Department ni Minister tongo nironi bo asu samo je chini samung tongmani hai bomo hai jagao bahaike samung khaini nang nironi idea nironi suggestion nironi participation belai ke nango haike chung chini rajyo no chini dofa no chung buskango agore thangmaya tini ungklogo salainai kutulainai omaha baya hanibang chung o wancho mungno buskango nawi ne फाइने चलो जों आगावनि नांगौ जे बिच्छु मुंदा हाय आसो उंक्लक अंसलो जा कायसा दफानि बरकसि कायसा भारत बर्षनो फियावनानि इमां नौमाव हंके जों चिनि राज्यनि चिनि अर अंक्लक अंसलो तंमानि न जों बसकां आगावरनानि बावै दानि सामं खायमे खानायबा ओ वानसौ मुनो तै बसकां आगावलायनाय जतन हामबाय खुलुमबाय